Hi guys, it's Shanae and welcome back to my channel. So today I'm going to be reacting to episode 5 of KinnPorsche and I am super excited for it. Number one, because obviously I really want to see the fallout of how the last episode ended. I'm terrified, but I also feel like it's going to be a good time at the same time. I don't know, maybe I'm misguided and it's going to be a totally emotional mess. But we shall see. And the other reason is someone messaged me today and I feel like that message might have been inspired by whatever happens in this episode. So now I really want to know what could have inspired that message. So anyway, before we do get into it, I just want to say a quick and massive thank you to all my amazing patrons and channel members. And if you're interested in joining either of those for early access and uncut reactions, links for it will be in the description below, along with my social media and my PO box. And if you want to subscribe, that's always greatly appreciated. And also, just a quick mention that I now have episode 1 of Heartstopper exclusively available on Patreon. So that's a thing. But now without further ado, let's get into today's video. Also, before I forget to mention, it seems like the company that created KinnPorsche now has new stipulations about their reactions. So that might mean that none of the more intense scenes, shall we say, are now allowed to be in the reaction. So I'm not quite sure how we're going to work around that. I'll have to see in the editing, because again, I don't know what's happening in this episode. But yeah, if you guys notice that that is cut out, there's a reason for it. It's not because I want to deprive you guys of the joy of watching my embarrassment over these situations. So sorry about that. Oh my goodness, are you already regretting your life choices? Oh, damn. เกิดอะไรขึ้นกับกูวะมึงโดนมอมยาแต่พวกมันยังไม่ทันทำอะไรกูไม่เคยมีศัตรูที่ไหน Damn. Porsche is not holding back. Like, he basically just said, they're not my enemies, so this happened to me because of you. I'm pretty sure Ken feels guilty enough as it is, but I can't fault Porsche for this. Like, it's a normal reaction to have, I feel. วันแรกที่มึงก้าวเข้ามาในบ้านตระกูลหลักวันนั้นคือวันที่มึงมีศัตรูแล้วทำไมมึงต้องเจาะจงกูวะกูไม่รู้มึงโอเคไหม Are we gonna address the elephant in the room? Porsche มึงลงไปก่อนเถอะ I just wanna hug him. Like, on the one hand, I appreciate that they're giving the situation the seriousness it deserves, but on the other hand, it feels like a punch to the guts. กูให้มึงลาพัก1 วันไปอาบน้ำไป Yeah, he doesn't look well. The lack, I don't know how to put this, but the lack of sound there was so impactful. Hold up, did you really just come in here with the excuse of bringing a tray of tea or whatever to snoop around? What information are you looking for, number one? And number two, why am I so scared that someone's gonna walk in on him? คุณคิงปิดเครื่องครับท่าทางวันนี้ฝนจะตกนะ If that doesn't tell you everything about their relationship, I don't know what does. ผมจะถามป้าว่าทำไมช่วงนี้ให้บิ๊กมาดูแลผมอ่ะก็ตอนนั้นไอ้บิ๊กมันเจ็บป้าก็เลยหาคนใหม่ให้เจ้าคินมาจากไหนอะป้า
ทหารหรือตำรวจเก่าว้า He's very good at being subtle about digging for information. At least right now. ทำไมแกสนใจเหรอสนใจมากกว่าว่าป้าคิดอะไรอยู่ The tension. มาแล้ว The dad isn't dumb. Like, you don't raise 3 sons like that if you're dumb. I can't tell if something, it seemed like something was missing, but I can't tell if it is, if he's come to the conclusion that he didn't find it or that he did. ถ้าไม่ไหวพรุ่งนี้มึงลาได้นะเว้ยกูไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น It's sad because you can kind of see that there's still seems to be a lot of resentment from Porsche, and at the same time it also seems like a part of him is acknowledging that Ken is trying in the only way he knows how. เราไม่ได้ดวลกันมานานแล้วนะเบื่อจะเล่นกับพี่ชาแล้วเหรอครับ เราไม่ใช้คำว่าเล่นกับการทำศึก Oh, great. It's a tone. ช่วงนี้งานเป็นไงบ้างก็เรื่อยๆเลยครับก็ดีนะที่แกตั้งใจทำงาน Ooh. What does it sound like he already knows something? วันนี้ผมโดดงานเมื่อวานในพอสมันโดนมอมยาในฐานะที่ผมเป็นเจ้านายผมก็ควรต้องดูแลมันไม่ใช่เหรอครับ That excuse is not gonna fly with your father, I don't ใน think. ฐานะที่แกเป็นเจ้านายแกไม่ได้มีลูกน้องแค่คนเดียว He's gonna suggest they get rid of him. ว่าแกทิ้งงานแล้วก็ยังไปนอนค้างกับคนที่ทำงานพลาดพวกเขาจะรู้สึกยังไง Okay, that's a better approach than what I expected. ที่พอสมันโดนแบบเนี้ยก็เพราะมันทำงานให้ตระกูลเรานะครับลูกคาด Straightforward yet symbolic that is. Like, while you're over here focusing on your emotions, I just won. เวลาเดินหมากนะต้องมองกว้างๆอย่าให้หมากเพียงตัวเดียวทำให้เราสับสนจนเสียทั้งกระดาษเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว Ooh, is this another hint towards whoever Ken fell in love with before? นะเอาใหม่ I actually quite like the relationship. It's very open and honest for the most part. What on earth are you ยังไม่ thinking? ตายอีกเหรอ What a nice way to greet your brother. พอดีแวะมาแถวเนี้ยก็เลยมาเยี่ยมป้าหน่อย กูไม่ได้คุยกับมึงกูคุยกับตา Yeah, sure you were. กูไปละ ไอ้เดี๋ยวดิล้อเล่นได้เรื่องอะไรปะล่ะ Why do I love the brothers' relationship so much? Like, it's so clear that they do still care for each other. They're just very different, and that's okay. อันนี้เบอร์น้องปอร์เช่ป่ะครับ ยังหาคนติวกีตาร์อยู่ปะ Damn it! Damn it. That's like the exact things that I had hoped he wouldn't do, but we're gonna see how this goes. หายตัวไปกลับ100 รอบทำไมกูต้องทำ Are you fucking dumb bro ก็มึงเมาในเวลางานกูไม่ได้เมากูโดนวางยา The problem is, like, that was legit the case this time, but because of previous track records, obviously I can understand their disbelief. But if I'm not mistaken, it was actually water, right? Like, the drink that was drugged was just water. Or was it alcohol? Because if it was alcohol, again, despite it being the drug, I can understand them being frustrated about him drinking on duty. เวลาปฏิบัติหน้าที่ทุกคนต้องระวังตัวตลอดเวลาถ้ากูผิดกูยอมรับก็ใช่ดิวะ
แล้วคนที่ทำผิดก็ต้องโดนลงโทษ It's so frustrating because I understand where Ken is coming from after the discussion with his brother, but from Porsche's side, I understand his anger. Damn it. มาดิอีกมา Oh, my เฮ้ย soul. อย่าบอกคนอื่นนะฮะ My shoulders are aching in sympathy at this point. Oh, my soul. Where's Pete when you need him? Like, this poor man needs comfort right now. What are you doing? Oh. What did you just do to yourself? มึงโอเคปะเนี่ย No, he's traumatized. คุณคิงเขาคงกลัวคนอื่นรู้สึกไม่ดีอ่ะ แค่นี้คนมันก็เอาไปพูดถึงไหนต่อไหนแล้ว He's the one who was wronged in the situation. I feel like the fact that he was drugged is punishment enough for it. You know, like, from a very business standpoint, I get it. I get why he needs to be punished, but from a human standpoint, it's so cruel. ครั้งแรกมันก็แย่แบบนี้แหละ มึงก็เคยโดนเหรอวะ ครั้งก่อน คุณหนูแทนคุณ ให้กูนั่งเก้าอี้ลมเป็นวันๆ I should have known it wasn't. I mean, because I was like, when he said Tankun did it to me, I'm like, wait, he drugged you? Because that I can believe. Or you mean he slept with you? Because that I can't believe. Sorry, Pete, but like, Tankun's standards, I think, are just not where any human can reach. ครั้งแรกที่มึงบอก คือโดนซ่อม หรือว่ามีเรื่องอื่น Are you gonna tell him? See, this is why I say we need Pete, because even though I do think that Porsche needs to talk about this to someone, at least it seems like Pete helped him get out of his own head a little bit. คุณหนูแทนคุณให้มาชวนมันไปปาร์ตี้ที่ร้านเจ๊หยกอะ The cinematography is so satisfying, like everything is so beautiful. คุณหนูแทนคุณชวนกูไปเที่ยวที่ร้านเจ๊หยก ถ้ามึงไม่อนุญาตกูไม่ไปก็ได้นะเว้ย Do you want to go? That's the thing. Because the mere fact that he's asking for permission tells me that he is struggling to decide himself. ทีหลังเรื่องแค่นี้ไม่ต้องมาขอ อยากทำอะไรก็ทำ You're sending him very mixed signals. Ooh. That must hurt. Like, I don't think it hurts because Porsche's jealous. Seeing Ken with someone so shortly after such a traumatic experience on Porsche's side could make Porsche feel that what they did, despite the effect that it had on him, meant nothing to Ken. And I don't even mean this in like a romantic sense, just in terms of the impact that this is still clearly having on him versus how aloof and unaffected Kim seems. มีคนอยากรู้จัก Are you gonna approach her in order to forget about Kim? Yeah. A part of me kind of expected them to cross-cut between Porsche and this girl and Ken and that guy, kind of for interest's sake, and have them maybe realize afterwards that they can't erase what happened so easily. Okay, never mind. The music is amazing, but this is very, like, weirdly painful to watch. Because it's so clear that they're not actually worth the person that they're worth. That makes no sense, but anyway.
จะกลับกันแล้วเหรอ I don't like this. He looks very good on a bike, but I don't like him, so I'm not liking this. มีอะไรมาอวดพอซะหน่อย งั้น มึงอยู่ต่อก็ได้ เดี๋ยวกูขับกลับเอง No, Pete, you. He's the. The frustrating thing as well is like, because of what Porsche said at the start of the episode, you know he can't remember that it was this despicable man who put him in that situation. ชอบไหม มึงซื้อมา Oh, please don't get on the bike with him. นี่มันตัวท็อปเลยนี่โอ้ก็แถมการสะบัดมาให้ด้วยเหรอ Was this his test to see if Porsche could remember? ตัวนี้แบบ บิดดีๆนี่เอาเรื่องอยู่นะ อยากลองไหม Please correct me. It was him, right? I'm not mixing two actors up by accident. Because now I'm starting to wonder if I am. ฟังเพลงนี้นะหมาป่าตัวหนึ่งอยู่ในป่าใหญ่ My soul, he's gonna go running when he finds out that Porsche was left behind, isn't he? สาวเสด็จมันเป็นไทย ไอ้พอสไปไหน อ๋อ พอดีพอสเจอคุณเวกัสที่ร้านครับ เขาเลยชวนมันอยู่ต่อ ใครอนุญาตให้มันไป I mean, he did say he shouldn't ask your permission for small things. How's he supposed to know what you consider small versus what you consider important? Give me this music. I'm still convinced it was him, so I'm not feeling anything. I need to go back and watch episode 4 again because I'm so confused right now. อันนี้ไหวปะไหวโคตรเดือดเลยใช่ไหมแรงกว่าที่มีคนบอกไว้ด้วยอะเมื่อกี้ที่ร้านอะพอดูเครียดพอเห็นยิ้มแบบนี้ผมก็สบายใจ ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจนึกถึงผมได้นะ And it's so painful as well, like the contrast between the way the music hits while he was with that woman versus how like almost romantic this music hits now, and it's like, I don't know how to feel. Did he wait up for him? Or at least attempt to? Whoa! Oh, that startled me. ก็มึงบอกเอง เรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องมาขอเลยกูบอกมึงหลายทีเลยใช่ไหมว่าไม่ให้ไปยุ่งกับไอ้พวกตระกูลรอง He did. He's right with that. He did. Like, clearly that is important. มึงก็รู้พวกมันไว้ใจไม่ได้ I mean, he doesn't though. Like, he hasn't had any experiences that he remembers, because I'm still convinced, but that would indicate that he shouldn't trust them. แต่อย่างน้อยคนพวกนั้นก็ไม่เคยทำร้ายกูนะเว้ยมึงหาว่ากูทำร้ายมึงเหรอหรือไม่ใช่วะ The fact that his face communicated that before he even said anything. Oof. ชีวิตมึง It's mine. เป็นของกูกูจะทำอะไรก็ได้ No, but that's like, don't fall into that, Ken, please. Just because he's working for you doesn't mean you can abuse your power over him, and the fact that you said it that way is gonna make him think that that is what you mean, that you're okay with abusing your power over him. งั้นก็เอาเลยดิ เอาดิ Please pull back, Ken, don't. No, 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 no. แต่พรุ่งนี้ไอ้เคนจะมาเป็นหัวหน้าบริการของกูแทนมึง I'm so glad he pulled back, because if he had used that invitation as an excuse, I genuinely would have struggled to continue rooting for them. เป็นไง ห้องซ้อมส่วนตัวของพี่ ขอได้ปะ ได้ครับ ได้อยู่แล้ว
Okay, I'd say it's more than okay, but sure. ติวกีตาร์ได้ถุนคณะก็ได้นะครับพี่วิก คิมพี่ชื่อคิม Okay, I actually quite like the fact that he told him his name. I didn't expect that. Because it almost seemed like he was keeping those two identities separate. There might just be a little bit of vulnerability here. Ah. วิกมันเป็นอีกด้านหนึ่งของพี่อะเผื่อจะเป็นด้านที่พี่ชอบมากกว่าด้วย จะด้านไหนเนี่ยผมก็ชอบหมดแหล้วครับ Don't say that, you don't know the full him yet. But the bits that I've seen of him, I do still think he's a very interesting character. ผมหมายถึงเพลงของพี่อะครับ สอบโควต้าเขาให้ทำอะไรบ้าง เขาให้เล่นเพลงทั่วไป1เพลงแล้วก็ลองแต่งเพลงสดๆอีก1เพลงครับ That seems intense. งั้นเดี๋ยวลองให้แต่งเพลงดูมาเป็นโจทย์เกี่ยวกับพี่ชายแล้วกัน พี่รู้ได้ไงว่าผมเป็นพี่ชายอะ That was very dumb of you, Kim. Like, I'm surprised you'd slip up in such a big way. เห็นรูปในมือถือก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพี่ชายใช่ปะ อ๋อใช่ครับใช่ ปอร์เช่จะแต่งถึงใครถ้าปอร์เช่จะแต่งถึงพี่ชายนะก็ลองคิดถึงข้อมูลพื้นฐานทั่วไปอะไรเงี้ยลองลิสต์ออกมาก่อนพอร์ชเนี่ยเขาเป็นคนยังไง เฮียแกนะเก่งทุกเรื่องอะคือผมไม่อยากเป็นอย่างเฮีย ตาไม่ล็อก อยาก แรก เข้มแข็ง ดูผ่อนคลายไม่พยายามลงรายละเอียดมากเกินไปน่าจะไม่โกหกงั้นเดี๋ยวปอร์เช่ลองแต่งดูเดี๋ยวพี่กลับมาแป๊บนึงขอยืมมือถือหน่อยดิพอดีของเราแบตหมด อ๋อได้ครับ It's so frustrating because Porsche is so unguarded about everything. I just don't want him to be hurt by Kim. คิดถึงเฮียว่ะเฮ้ยพี่วิกจะติวให้ผมด้วยตายตาหลับแล้ว Did he at least pretend to make a call so it would show in Porsche's call logs? Or did he try and call Porsche? วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันพอดีพี่มีธุระต้องไปต่อ That was barely anything. I really hope you do better next time. เดี๋ยวครับคือผมแต่งเพลงได้หน่อยหนึ่งแล้วอ่ะพี่ช่วยฟังหน่อยนะ ก็เลยพอดีพี่ต้องไปจริงๆอ่ะ เอ้ยนะ Porsche is actually a lot braver than I thought. Like, he's actually kind of being a bit persistent. เพราะมีเธอไม่ว่าเธอเรื่องที่ทุกข์ระทมตาว่าฉันก็จะก้าวแม้เมื่อไรแค่กอดฉันให้นานๆแม้ต้องทรมานก็ไม่เป็นพอได้ไหมครับ น่าสนใจ I love that they're bonding over music. There's something very romantic to me about that. ก็ไม่เป็นไร I'm here for it right now. I can't help it. Oh, okay. ตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่นี่ไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะ เป็นไงบ้าง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ Okay. Points for honesty. ผมคงทำงานได้ไม่ดีตามที่เขาต้องการนะครับ อะไรมันจะหนักใจกันขนาดนั้น ดูแลเจ้าคินเนี่ยนะ Apparently quite difficult. ใครๆก็เคยทำผิดพลาดทั้งนั้นแหละ แต่ที่นี่เนี่ยนะแค่ยอมรับแล้วก็แก้ไขซะ I mean, I feel like that's quite a good principle, generally speaking. But like, there's been a massive lack of communication between Kin and Porsche, and it's not just Porsche's fault. Kin is also to blame. So
Porsche shouldn't be taking all the responsibility for that. Is he on vacation or เอางี้ was he fired? ฉันให้เวลาแกไปทบทวนตัวเอง Okay. กลับไปเป็นตัวเอง แล้วค่อยกลับมาให้คำตอบ ว่ายังอยากจะเป็นบอดี้การ์ดให้เจ้าพิมพ์อยู่หรือเปล่า It's so hard because like I can't think of a reason except for the money that he would stay right now. Not with things being the way they are. I knew he wouldn't be spared. I should have known at least. ไอ้พอชไปไหน ไปแล้วครับ ไปไหน ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ไอ้ตัวไหนมันสั่ง Your father. คุณกรณ์ครับ เห็นว่าให้ลาไปสักอาทิตย์หนึ่งครับ นี่ไม่ใช่ว่าเพิ่งทำงานภาค ผมคิดว่ามันอกหักซะอีก Pete might be the most insightful person on the show. Besides the dad. คุณคิงครับ That took a lot of guts, you can tell. ผมไม่รู้ว่าไอ้พอดกับคุณคิงมีเรื่องอะไรกัน แต่จริงๆแล้วที่เห็นไอ้พอดเป็นคนหัวร้อนแบบเนี้ย ข้างในมันอ่อนไหวมากเลยนะครับ I mean, pot kettle. Like, Ken is just the same. ถ้าคุณคิงอยากคุยกับมันดีๆ คุณคิงต้องใจเย็นๆนะครับ ไอ้พีท ครับ ขอบใจ I love that. I love that. Oh my soul. Why do I love that so much? But I do feel bad because like the dad gave Porsche the week off in order to think about things, and I do want Ken to apologize and talk to him, but at the same time it almost doesn't seem fair to Porsche that he comes in the middle of his time thinking about things. And I just can't shake the feeling that if Porsche decides to stay, it might still be because of a little bit of guilt or feelings of obligation. So there's better be one solid conversation if Porsche decides to go back. เป็นอะไรวะไอ้พอชเป็นอะไร ของแบบนี้นะเว้ย ไม่ต้องพูดอ่ะ แค่ดูจากสายตา มันก็บอกหมดแล้วเว้ย That is true. How on earth is this gonna play out? Didn't think Porsche would actually invite him in. เติมเบียร์ให้กูแก้วหนึ่งดิ Porsche. I mean, Ken. This is a mess. This is not the way it should be going. Okay, it's fine. It's fine. It's fine. อันนี้นี่เป็นเจ้านายใหม่พอดที่ทำงานใหม่มันใช่ไหม แต่งตัวดูดีนะครับเนี่ย มาเฟีย Quite alright, yeah. หรือว่า เพื่อนที่ทำงาน ได้ข่าวว่าเจ้านายแม่งอย่างนี้เลย ก็ไม่ขนาดนั้น มึงบอกเอง Of course, this is how it's gonna go. They couldn't just have a good conversation. แม่งชอบกดขี่ลูกน้อง จริง ไม่พอใจใครนะ I mean, it's kind of good that Ken is hearing the way that Porsche is experiencing him because maybe that'll help open his eyes. มึงมาทำไมวะ มึงยังถามมึงเหรอ กูพามึงกลับบ้านไง Why? ถ้าคุณคิงอยากคุยกับมันดีๆ คุณคิงต้องใจเย็นๆนะครับ Mm-hmm. เป็นเมื่อก่อนนะ กูก็คงพูดแบบนั้นแหละวะ แต่ว่า กูก็เข้าใจเว้ยว่า มึงลาพักอยู่ That was the worst way to recover that I've ever seen. Sorry, I just didn't expect that to be as funny as it was. เข้าใจแล้วกลับไป แต่มึงต้องกลับกับกู Mm-hmm. แล้วมึงจะกลับเมื่อไหร่อะแล้วมึงเสือกอะไรด้วยวะ กูก็ต้องรู้ You guys are so bad at this. มึงเป็นเหี้ยอะไร มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ กูอาจจะดูเหี้ย แต่กูแคร์ลูกน้องทุกคนนะเว้ย แต่มึงไม่เคยแคร์กู
ถ้ากูไม่แคร์มึง กูจะมานั่งตรงนี้เหรอวะ Wow, I didn't think he would say that. I mean, we know that, but I really didn't think he would voice it. กูขอโทษ ที่กูลงโทษมึงอะขอโทษ ถุย คนอย่างมึงเนี่ยนะ ดีวะ Okay, like, he's handling this a lot better than I thought. Like, despite the stumbling there at the start, he's actually managing to keep his temper in check. Please keep going like that. นี้แล้วอะกูขอโทษแต่มึงมาคนเดียวปะกูมาคนเดียวงั้นแปลว่าเรามีแขก Where the hell did you guys come from? They were having a moment. But Porsche's getting better at this. He was the first one to notice. This is a mess. ท่านครับ สัญญาณ GPS คุณทินกำลังออกนอกกรุงเทพครับ ลองโทรไปเช็คหรือยัง ติดต่อไม่ได้เลยครับ This is great. The dad is gonna be so mad. Cause like he just warned Ken not to have his emotions overtake his logic, and that's kind of exactly what happened. No! This poor guy, like, damn it. So many injuries. At least he's alive though. I was worried for a moment there. But also, why not just shoot out one of the car tires? Wouldn't that be more effective? Yes! Go teamwork! I love that! Oof! Come on, KinnPorsche. They're really not gonna show. I mean, we know they're fine. They better be fine. There's no sense in them not being fine. Why not just show it? Damn it! I think that was my favorite episode so far. That was amazing. I feel like this episode took the show to a new level for me. The fact that they actually dealt with, or like, I mean, it's not finished, but they've handled Porsche's experience with the amount of seriousness necessary, in my opinion. Like, they didn't just brush it off. It was a very big part of the conflict for this episode. And the fact that it's kind of been acknowledged that they're terrible at communicating, and for them to have a hope of working together well and progressing their relationship in any way, shape or form, not just romantically, is going to need them to communicate and to stop being as hot-tempered and quick to anger as both of them currently are. And I love that they acknowledge that it's not just a, oh, you know, this is the way I am, you have to just accept it and move on type of thing, because it's also not healthy to be that quick to anger in every single situation. Just overall, the growth that we've seen from both of them in this episode alone was great. Like, it didn't feel rushed, but it addressed a lot of important things that, because they've been acknowledged, you know there's going to be more to it in the future. So I really like that, and I'm still loving Kim. I think he's such an interesting character, and I'm so keen to see how Porsche affects him and the way that he handles the situation with his family, because I do think that he has grown up believing a very specific worldview, and I think Porsche might challenge that in a way and might help him soften up a bit. Because even though, like, he's not cold towards his dad in the way that I expected, it's still very clear that he's holding himself back from caring about people. So yeah, there was so many interesting developments, not the least of which was obviously the ending, but I loved it. I really did. So yeah, I hope you guys did too, and otherwise I'll see you guys again next time. ZHENG!